panda panda lo hai sobaja sini hali no pang samung ta khadi hinai tripura matharo BJP no samani koktuma phiaba tamungui BJP ro no tripura matharo samung ta khadi di abo haikai hinai saka himale koktuma bisinti saiman kha jahatu tabuk tripura matharo no tabuk edisio khomda tongoba tai panchayat bo tabuk tripura matharo no samung tangi tongmani ba abo ni bagui no tabuk samung tangnani hingkai kaisa resolution bai samung tangnani nango hingkai tamoni bagui oro samung kaini tongnani nang tamoni bagui samung kaini ongkhona nang hinai borok tini aboni bagui objection khlaike samung tangnai rok no tai BJP party ni borok rok no paithago te babisa bukhaktui koktuma saimankha koktuma hingkai BJP party ni borok rok demand karimani o demand no borok ni bumung tongo 42 jona phiaba 42 jona ni bisingo 12 jona samung tangnai te 13 jona hingkai leader borok hingke samung tangya hai hini koktuma saimankha phiaba photo bujak phuru hingke 25 jona 35 jona aba haike photo bujago phiaba photo bumani hingkai tamui bu abo tabuk sung kotor sungui tongo lukurok tamo hingkai kam sikhaya hingkai bo perchen sikri hingke bo bahai ki photo bujagui man bo bahai ke payment manai kam sikhaya hingke ba aboni no tui bo tabuk sunglaijak lukurok phiaba samung tanglai tongjago 12 jona 13 jona phiaba 12 jona hingkai samungo perchen tai 13 jona bo samungo perchen phiaba samung khaya abo rongke leader hinai koktoman bisinti saimankha phiaba tai baki hingkai absent phiaba bo full president no saimaya tabuk abon rabok lukurok naileinai lukurok nahalainai samung sabuni kubui sabuni tatal abono tabuk cheri naileinai tripura mathani bo chernai BJP ni party ni bo chernai tabuk chelai tongo tabuk South Maharanipur ADC village aro Lokhicharan kamengni joto thongkrung thanglai rok thanglai ni bisingtino abo tabuk chelainai hini koktoma saimankha phiaba paithago abono saikhnarikha tabuk South Maharanipur ADC village amsaini khoroksa takhok bo belekino joliui kok sakatini chajaya bongkha otomungno naitoni choyakare हमने खानसा बोला यहाँ पे हमारा मौसम भी है मौसम का है कि नहीं हाथ उठा मौसम को खानसा मतलब गुनखार ठीक है आप भी हम लोग भी बुकुम मारा